Bescheidenheet an Äifer dermat Erkitten, Ubiedung bieden ech dech mat menger Zong a mengem Häerz, mat mengem Geescht a menger Séil, mat mengem Verstand a mengem Gewëssen, de meeschtgeschätzte vun alle Wënsch ze erfëllen, de bedéngschtvollst vun allen. D'Hortense bestammen an der Éiere Vollkommenheet, Gonscht a Scheinheet, Wuelstand a Séilegkeet, fir dës Famill ze veruerdnen, déi sech beim Ubrieche vun dengem stralende Moien an däi schützende Schliet gefloss huet an en enge Ennerdauch an dengem sécheren Hafen an denger mächteger Festung gesicht huet. Wéi a Kläff des Säilen hunn dengem Ruff no gelauschtert, sinn no bei deng Schwell komm, goufe vum Feier vun denger Léift entflaamt a vun den Otemzich vun denger Hellegkeet fortgedroen. Si ware bestënne am Déngscht vun denger Saach, damit ech virun dir an edel ënner dengem schützende Schliet si sinn ënner Dengem Vollek bekannt ass, déi, déi Leit däin Numm droen an Är nëmmen der ënner dengen Dénger. O Gott, mäi Gott, erhief si duerch deng uréiweg Herrlechkeet, éier si an dengem prachtege Räich a stéi hinne bäi mat den Arméie vun denger Gonscht an dësem groussen Dag. O Här, mäi Gott, hief hire Fändel héich, gëff a hinnen e méi vollen Undeel un dengem Schutz, verbreet hiert Zeechen an all Richtungen a vergréisser hire Glanz, esou dass si zu engem Glanz fir d'Luucht vun denge Villfalt dir gefalen, a verbreet der vun denger Léift a Guttheet an denger.